feem toj nkaum kuj lam xyov txuag huaj tais lawm. Yog li Nkauj, peb tos tso, cia nim nthuav nthuav koj puas xeeb tuaj nrug txwv huaj tais xwb kom tsuj, thov caw koj tuaj tau. Ua li txiv huaj tais. Zoo heev. Thov caw peb nam huaj tais ua tsaug. Txiv huaj tais, mej ob tug tub txwv pab mus saib xwb. Ua li huaj tais. Ib, ob, peb. Tsuj tau. Tau. Ntsuag Yeej lawm tas lauj, Ntsuag Yeej lawm tas lauj. Tsaug lawm yog. Lej peb tsaug, tsaug lej ib. Niam ntsuag khaub hlab kuv sab nthe tsis tau noj tsis tau ua lawm. Ob tug tub txib, mej kav tsij muab yawg Nom Lwm yaam nuj no coj mus khaws caj. Mej caw cov muaj dlaab tsi mam lug ntxwb txiv huab tais puv lub vaaj loog tau. Ua li ntawd txiv huab tais. Tsis tau, txoj neeg los kuv tuaj tau peb xyoos los tsis pub ho. Tsis tau ho, txoj los kuv coj mus tua tais tua tsi ho. Txoj hauj lwm no wb ua tiav lawm os txiv huab tais. Zoo heev, mej ua tau tav lawm los? Tav lawm os. Thov caw mej mus paab Ha Tsua Ntsuag thiab yawg Nom Lwm tus tub paab neeg xwb twj tuaj kom tsuj ntawm no lug ntxwb txiv huab tais tau txhua lub sij hawm nuav ntag. Ua li huab tais, huab tais ua tsaug. Huab tais caw kom nej paab kom tsuj no mus ntxwb huab tais lub sij hawm no na. Ua li cas, mus mus. Txiv huab tais, koj fuam yawg Nom Lwm no lug muaj dab tsi? Zoo heev, ob tug tub txib, ntshav tog rua paab neeg tuaj xwb twg no saib suaj txiv huab tais yuav muaj lug nrug mej thaam tau. zaum yawg Nom Lwm yuav tau xwb os. Tej zaum koj yuav tau Ntxawm os yog, yawg Nom Lwm tus tub os. Yog, kuv los xav ib yam li ntawd. Yawg Nom Lwm tus tub nplua nuj, txiv huab tais hais li no, koj tua neeg ib tsis raug tus lej rau hauv qab khav lawm, tsis tau noj. Koj tua neeg ob raug rua ib sab ntug tsis tau noj. Koj tua neeg thib peb ya mus rua peg hauv roob lawm. Txiv huab tais hais nuav rau koj, koj yog ib tug neeg nplua nuj, muaj hwj yeej heev. Koj twb tua tsis tau, zaum no ntshe koj yuav tsis tau txiv huab tais me nkauj Ntxawm. Txiv huab tais, kuv tus neeg nplua nuj no yog tus muaj txuj ci, neeg txawj neeg ntse, yog tau koj ntxhais Ntxawm lawm, yuav lug hloov tau koj qhov chaw ntag ho. Es yog koj tsis pub rau kuv, niag ntsuag khaub hlab yog neeg tsuag qhwv, ua tsis tau hauj lwm ho. Yog kawg, txiv huab tais muab rua yawg Nom Lwm tus tub mas txhaj ua tau koj tus vaj ntxwv os. Li no, tsis tas yuav has lug ntau, txiv huab tais has lug twg yuav lug ntawd. Me tub xwb twg kom tsuj raws li sij hawm txiv huab tais lub caij lawm, nws tsis raug tus lej ib. Mej tsis tau txiv huab tais me nkauj Ntxawm, mej rov qaab moog tsug peb lub xyoo tom ntej, lub 13 lub 3 hlis, txiv huab tais mam rov qaab muaj lug nrug mej xwb thaam dlua zaum thib plaub. Ob tug tub txib, mej huab tais muab paab neeg nuav laib tawm txiv huab tais lub loo moog. Muab Ntxawm rua yawg Nom Lwm tub, muab nam huab tais rua kuv ib yam moog mas. Ntxawm mas peb tsis moog. Ntxawm, koj paub, Ntxawm ne, ob tug peb mus tua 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 ne Ntxawm ne. Ua cas phem luaj li. Lwm zag mam tua xwb twg luaj. Wb mas ua tau hauj lwm tas tas os. Wb lawv ua dlha dua cov dlev os. Yus lawv dlev dlha tom tog tsev tas yog mog. Hawm txog huab tais zoo heev. Thov caw mej ca ntsuag ob tug lug, txiv huab tais muaj lug yuav nrug ntsuag xwb thaam. Tub ntsuag, huab tais caw kom mej moog tham huab tais no. Yog tes wb mus, wb mus. Me ntsuag pluav, koj muaj txuj ci zoo heev, koj tua neeg ib nws raug huv qaab khaav, neeg ob nws raug tus lej ob, neeg thib peb nws raug tus lej ib lawm lauj. Xwb mas txiv huab tais, raws li txiv huab tais xaav koj tsi tau txaus caij nyoog yuav tau txiv huab tais me ntxhais nkauj ntxawm. Txog plag ca txiv huab tais saib nyob saum tog mas. Niag ntsuag khaub hlab tag npaum no, tsi phim yuav txiv huab tais me ntxhais nkauj ntxawm. Ca ob tug tub txib muab txiv huab tais lub kiv lauj kaub tom ko coj lug rua ntsuag coj mus ua mov noj. Ua li ntawd os. Txiv huab tais, koj lub lauj kaub khim lauj kaub os. Ntsuag, koj coj txiv huab tais hab nam huab tais tub lub lauj kaub moog ua mov rua koj noj. Txhob tsug lwm xyoo koj tuaj twv ib zag, yog yeej hab nug tas koj li tau txiv huab tais me ntxhais nkauj ntxawm. Npawg Ntsuag, txiv huab tais lub lauj kaub xwb koj tsis yuav, rov qab muab rua txiv huab tais os. Txiv huab tais, lub lauj kaub no yog niam huab tais neb li ces muab rau neb tau siv xwb, kuv tsis yuav. Ntsuag, txawm tsis yuav kuv lub me nyuam khim lauj kaub, zoo li no tsi phim yuav kuv me ntxhais ntxawm os. Tig koj lub ntsej muag kuv saib. Cij muag tag npaum no, caag yuav xaab tau me ntxhais nkauj ntxawm. Nkauj ntxawm mas nwg tsim tsim nyog yuav tus neeg qas neeg li Ntsuag no. Ob tug tub txib, muab kuv lub taig, muab kuv lub taig ntsuab muag tom ko rua kuv seb. Nyob ntawm no txiv huab tais. Zoo, me Ntsuag, coj txiv huab tais lub taig ntsuab muag no mus ntsuav ib xyoos tim nkaus tso tsug lwm xyoo nub 13 kuas koj dlawb me ntxuv zuag koj tuaj twv zag thib ob txiv huab tais yuav khaws kag me nkauj ntxawm rua koj. Me Ntsuag, lub taig ntsuab muag koj los tsis yuav thiab? Txiv huab tais, neb lub niam huab tais neb lub pheej ntsuab muag no ces kuv tsis yuav, tsis cia tau neb tau ntsuav. Es koj twb hais tias yog leej twg tua tau yeej ces koj muab ntxhais ntxawm no ne. Ntxhais ntxawm, ntxhais ntxawm txiv huab tais muaj quas yaig. Tab sis tus niag ntsuag khaub hlaab li ko txwm txwj nyog yuav tau txiv huab tais lub tus me ntxhais ntxawm. Txiv huab tais muaj lauj kaub los txwj yuav, muaj tais ntsuab muag los txwj yuav. Txiv huab tais khaws cab xwb las, cab ntsuag plhws tes dlawb tes nplag lawm. Koj nam, koj txiv, koj puas xeeb ua, koj txiv, koj puas xeeb ua txiv huab tais koj hais li cas yuav li ntawd pob? Kuv puas xeeb ua txiv huab tais, xis mas ntsuag khaub hlab no tub tsi phim ib tug ntxhais na, yuav li cas muaj tau rua nwg na? Koj txiv, nwg twb yeej lawm. Yog koj txiv ua li koj cov lug hais txam teb chaws hais ib os. Yog los yog los huab tais los puas xeeb yog tug huab tais sawv tswj lub teb chaws hais tau li cas ua li ntawd os. Lub teb chaws nuav tshaj saib koj muaj nqis. Zaum no yuav poob me ntxhais nkauj ntxawm rua niag ntsuag khaub hlab tej tag lawm. Yog li, zoo, koj nam has li ntawd los zoo, ob tug tub txib. Me ntxhais qhev, mej mus caw nkauj ntxawm lug rua tom no xwb. Me nkauj ntxawm, nub no txiv huab tais cog lug hloov tau ua tsi tau lawm, ntshe yuav tau muab koj rua niag ntsuag khaub hlab nuav. Niam thiab txiv, ntsuag pluag pluag thiab ntsuag txom txom nyem kuv tsis kam. Kam thiab tsis kam los txiv huab tais has li caag yuav li ntawd lawm, yuav hloov tsi tau. Me ntxhais, ua ib sab moog yuav ntsuag, nyaj koj moog tes meb lub neej yuav zoo li koj txiv ib xwb os. Zoo lawm, me ntxhais, Ntsuag tes nws qhau hlaa li no, nws twb muaj tsuj ci luj heev xwb, twb tau yeej ob peb paab neeg lawm. Tej zaum koj mus yuav tau nws, mej lub neej yuav puas txhaj hab yuav zoo. Ntsuag, koj tau yeej lawm, coj kuv me nkauj ntxawm mus ua neej nawb. Ua li os txiv huab tais thiab niam huab tais. Ntsuag, koj coj kuv ib tug me ntxhais mus, koj yuav tsum hlub ib tug me ntxhais nawb mog. Ua li os niam huab tais. Nyob tau ob tug tub txib, thov caw meb sau ntsaa tsua meb vauv Ntsuag hab meb ntxhais nkauj ntxawm ob tug yuav mus tsev os. Ua cas hnyav li. Me ntxhais, me vauv, meb mus ua neej xwb xwb hlub mas koj txiv ib tau kev tuaj. Ua li os huab tais. Me ntxhais, koj nrug me vauv Ntsuag mus mog, mus ua neej xwb xwb hlub, tau txiv huab tais me nkauj ntxawm tes mus ntsuav hnub yuav tsum tau khwv nyaj khwv kub, hmo ntuj los tuam tau me ntxhais me tub, raws li txiv huab tais tshaj muaj meej leej pej xeem thoob ntiaj teb nawb mog. Ua li mas txiv huab tais, ces ib mus los. Mus zoo nawb mog.